Da ni yma a'r bws I Caerdydd. Edrych mlaen. I'm very excited. I think it's going to go really well. I can't wait to get started. Croeso cynnes iawn I chi gyd yma heddi. Chi yw aelodau Senedd Ieuenctid Cyntaf Cymru, a mae'n gyfrifoldeb ac yn anrhydedd arbennig iawn. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd. Ac ar ôl yr holl ymgyrchu a'r pleidleisio, dyma chi yng nghartref ein democratiaeth, Senedd Cymru. Mae cael y Senedd Ieuenctid yma, mae'n gam enfawr yma, mae'n byth ffantastig bod y 60 yma wedi cael eu hethol, maen nhw yn frwdfrydig, maen nhw yn poeni a maen nhw yn wirioneddol teimlo eu negeseuon nhw. Maen nhw'n gyda nhw lot I ddeud, mae gyda nhw lot maen nhw'n meddwl am, a nawr mae gyda nhw le I rannu ac I gael newid go iawn yn ein gwlad ni, felly mae'n byth ffantastig. Felly na I groesawu pawb I gyfarfod cyntaf o Senedd Ieuenctid Cymru, ac mae'n anrhydedd I fi, Elin Jones, llywydd Senedd, i'ch croesawu chi heddi. Wel, mae wedi bod yn wir anrhydedd I fod yma ar gyfer cyfarfod cyntaf Senedd Ieuenctid Cymru, ac wedyn I glywed y cyfraniadau grymus didwyll sydd wedi cael ei roi gan bobl ifanc o bob cwr o Gymru yma yn y sesiynau yn trafod pynciau mor amrywiol a cefnogaeth emosiynol a iechyd meddwl, dyfodol yr iaith Gymraeg, teithiant llesol. Ni'n freintiedig iawn fel cenedl I gael 60 aelod ifanc mor ddawnus a hyn wedi cael ei hethol I gynrychioli bobl ifanc Cymru. Rydyn ni'n barod I gyhoeddi canlyniadau y bleidlais ar y pynciau rydych chi wedi dewis fel Senedd Ieuenctid Cyntaf Cymru i'w trafod yn ystod eich tymor. Cymorth iechyd emosiynol a iechyd meddwl, I sbwriel a gwastraff plastig, ac yn drydydd mae sgiliau bywyd yn y cwricwlwm. I've made loads of new friends from across Wales. I'm really proud of myself